Sæl og blessaður, Andri Björn, og ertu hjartanlega velkominn á Söngvatíð í Hafnarborg. Fyrir. Mér langar aðeins að spyrja út í því að því að þú byrjar að læra mjög snemma. Mm-hmm. Geturðu sagt mér frá því hvernig kom til að byrja að læra svona snemma og svona hvaða áhrif það hefur haft á þig? Já, ég sem sagt byrjaði að syngja í kór þegar ég var 5 ára og síðan þegar ég var 9 ára þá fór ég inn í Langholtskirkju í hérna, kórastarfið þar. Og okkur búið upp á að hérna, fara í söngtíma með fram kórstarfinu og hérna, ég var sendur til Ólafur Kolbrunnar og hann byrjaði það bara og hérna, hélt áfram og áhugin óx og hérna og ég var líka bara mjög heppin að lenda hjá Ólafur út af því að hún bara hérna Hún hefur svo mikið að gefa, hún skilur röddina mjög vel og er mjög varkár með unga röddina og á sama tíma gefið þau nógu krefjandi verkefni til þess að þið finnist þetta áhugavert. Mm-hmm. Þannig og hérna, og við einhvern veginn bara pössuðum mjög saman. Já. Og hérna, hún talaði sama tungumál og ég einhvern veginn. Þannig, Og því að núna eru sumir tala að, hérna, að söngvarar eigi ekki að byrja of snemma mm-hmm. að læra. Það eru svona, sumir eru með þá skoðun. Mm-hmm. Hvað myndirðu segja það og hvað gerðu þið þá? Því að greinlega það fór þetta vel hjá þér og alls ekki illa. Mm-hmm. að nú ertu þrítugur og ert alveg hérna, og ert að syngja út allt í hérna, flottustu bara óperuhúsum heims og sem rosalega góða tækni og þetta er greinlega allt farið mjög vel. Mm-hmm. Hvað getur þið rétt? Ég náttúrulega byrjaði sem drengja sopran alltaf þá og hérna, ég var 9 ára og söngtækni frá röddu rattar er miklu hluta til svo sama allavega frá mínum bæðum sér. Þannig til að byrja með þá unnum við mikið með tungustöðu, öndun og hérna síðan þegar að röddin breyttist, þegar ég var 13 ára þá breyttist hún og þá héldu það áfram söngtímanum og ég fór bara þá í kirkjukórinn og hérna og það sem Óla gerði þá sem ég hugsa sem sagt núna er að hún leyfði mér þá að syngja og var ekki mikið að pota í svona það sem ég var að gera og leiði mér svona að finna út hvernig röddin virkaði í þessum breytingum sem voru að gera og við heldum áfram þessari vinnu með tungustöðuna og öndunina og hvernig, hérna, hvernig loftið hjálpa textanum að fara út og hérna og þá líka horfði hún á mig og sagði, ok, þetta hérna kemur náttúrulegt fyrir honum þannig að við vinnum í þessum hlutum hérna sem voru kannski einhvern sérhljóði sem var verri en hinnir og svo framvegis og hún var aldrei að flækja hlutina það var ekki hérna, þess að fólk tala mikið um stuðning og maður heyrir alls konar útskýringar á því og fólk oft endar með hérna, að læsa mikið stuðningum og hérna Við vorum mikið bara að vinna með þetta flæði af lofti og að nota lungun og hérna, opna þetta, opna hérna, brjóstkassan og reypinn mm-hmm. og halda þessu opnu og þannig að styrkurinn hérna undir sem er stuðningurinn, hann byggist þá upp, náttúrulega eftir því sem gera meira og hérna Hún var bara mjög varkár í þessu öllu, hún var alltaf á bremsunni, sko. Já. Og hérna, þetta því eftir því sem ég fekk meiri áhuga og hérna, þá vildi ég alltaf vera að gera meira og var alltaf að stelast til að syngja eitthvað sem ég átti ekki að vera að syngja og svo frá hans. Og oft þú, þá komst ég. Já, en oft svona, þegar ég kom í söngtíma þá með eitthvað sem henni fannst ekki henta, Já. Þá leiðum mér að syngja það einu sinni í gegn og þá spurðum, heldur þú getið sungið þetta? Og það var yfirleitt, sko, ekki. Þannig, Nei, hún var bara, eitt þessi númer 1, 2 og 3 er að vera með góðan kennara sem að gera þetta varlega. Já. Út af því að röddin er að breytast mikið og sérstaklega kallmannsröddin sem að þroskast seint. Mm-hmm. Að þá hérna, þarf hann að hérna, vera varkár og hlusta.
hlusta vel, þannig að allar breytingar... Og hættur aldrei þá að syngja gegnum útir til dæmis? Nei. Og ég held að söngtímarnir hafa hjálpað. Þetta, í rauninni ertu bara að læra að nota mekaníkinu upp á nýtt, sko. Já. Þetta er bara ákveðin breyting sem að verða þarna fysiologísk og þú ert bara að læra að nota hún upp á nýtt, þessu svona. Nú að allt öðru, því að hérna, nú hefur þú sungið mikið óperum og óratúrjum og alls konar klassiska tónlist. En núna nýverið varst að syngja, ertu búin að vera að syngja á mörgum stöðum í nýrri óperu eftir George Benjamin. Og það er sem svo að nútíma tónlist. Og hvernig finnst þér svona, hver finnst þér vera munurinn á því að hvernig undirbýr þú þig fyrir annars vegar til dæmis Mozart hlutverk og hins vegar þetta hlutverk? Já, það er svona, fyrir mér í nútímatónlist nummer 1, 2 og 3 allavega, þannig að gerir mér auðvitað fyrir að læra, er að vera 100% á rytmanum og í taktbreytingum og svo leir. Út af því að, mann ekki hver á sem sagði það við mig, en hérna, hann sagði að það er mikilvægast að í nútímatónlist er að syngja réttu orðin á réttum tíma. Nóturnar kannski hérna, ekki alltaf réttar en það er kannski ekki alveg hérna maður má ekki fylgja þessu alveg hérna í 100% en sko númer 1 2 og 3 er að rytminn sé 100%. Já. Og síðan þarftu að hérna að vinna sem sagt nótum skoruðið mjög vel og þekkja nákvæmlega hvernig hérna hljómsveitarstjórinn ætlar að stjórna og hérna ákveðnum töktum og svoleiðis, mm-hmm. Þannig að þú vitir nákvæmlega hvaða slag er og svoleiðis. Mm-hmm. Þannig að, og síðan, eftir að þú ert búin að gera þessa rýtmavinnu, þá þarfti að fara að finna línuna í þessu, þannig að fólk finni ekki að þetta, þú sett bara í einhverju rýtmahugsun, já, að telja. Mm-hmm. Þannig að þetta sé hljómi eins og Mozart. Já. Þetta í rauninni, þetta er sama grundvallar hugsunin á bakvið það, meina þetta er drama, þetta er ópera, þannig að en það er bara þessi litla grunnvinna sem að hérna, út af rytmarnir eru erfiðir og eru ekki svona náttúrulega fyrir okkur eins og 4-4 eða 3-4 eða 6-8 sem heilar ég í 4-4. En finnst þér þú geta sko sungið alveg eins eða sungið jafn mikið, þú veist að röddin hljómi á sama hátt þegar þú ert að syngja þú veist, frasa í nútíma óperu og þegar þú ert að syngja í óperutlumir frá klassiska eða romantíska? Já, svona bara mismunandi líka eftir tónskáldum. Þannig að, en til dæmis svo í þessari óperu, Lessons in Love and Violence, það var náttúrulega hlutverki að skrifa fyrir mig, þannig að einhvern veginn, hann spilaði inn á mína styrkleika. Þannig að þið þekktust áður og hann skrifaði þetta fyrir þig. Já. Það er mjög áhugavert, já. Þannig að það var mjög skemmtilegt og hérna en síðan eru bara mismunandi eftir hvað hérna tónskáldin vilja, sumir vilja mikið af effektum og svona sem að ég er ekki mjög hrifin af en hérna en í grunninn þá eru þeir að leita að góðum expressífum söng og þrátt fyrir þeir setja inn falsettu söng hérna og eitthvað og skrýtna rytma og eitthvað, þá gerir það bara áhugaverðar raunni. Það er eins og í Mozart og eins og í Verdi, þá verðum að bara finna ástæðuna fyrir því af hverju hann skrifaði þetta á þennan hátt. Og hvernig kom til að hann skrifaði hlutverkið fyrir þig? Ég hafði þess að ég hef búin að gera svolítið af nútímatónlist eftir ég útskrifast úr Royal Academy í London. Svo síðasta ópera mín þar var The Lighthouse eftir Peter Michael Davis. Og hérna, síðan vann ég með leikstjóra í Aix-en-Provence, Katie Mitchell. Hún leikstýrði þessu svart og hún sagði honum að hérna, að taka mig í audition og hérna. Hann er að, já. Það var, hann er frumsýndum 2018 og 2015 sem ég söng fyrir hann. Ó, vá, þannig að vera mjög langt tíma. Já, þetta tók hann 3 ár að skrifa og búin. Já. Þannig. Og voru þið einhverjum samskiptum fram og tilbaka eða sendi hann þér bara nóturnar þegar hann var búinn að semja allt? Nei, við hittust tvisvar og þá var aðalega bara að gera æfingar með mér
og svona finna hvar honum fannst röddin hljóma best og hvað ég gæti gert við hann og svona þannig mm-hmm. og hann skrifaði allt mjög samviskusamlega niður þannig þegar Hólmi var komið var ekkert í músíkinni sem ég horfði á og hugsaði með mér guð minn góður ég get aldrei sungið þetta þetta hann spilaði bara með styrkleikann og gerði það með alla hina söngvarna líka þannig að en nei, í grunninn þá er þetta allt tónlist og, mm-hmm. og maður verður bara að finna þessa fallegu línu í gegnum ritmana. Og að lokum, ert þú með einhver svona góð ráð kannski sem þú geti gefið ungum söngvurum sem eru að reyna hérna, að finna sína leið eða er að byrja að læra eða að... Já, byrja að það er bara náttúrulega þeir sem eru að byrja að læra og sérstaklega þeir sem eru kannski fara erlendis í nám er bara farið á tónleika og sitið á masterclassum líka og hlustið því þegar maður lærir svo mikið með því að hlusta. Og síðan líka bara að vera þolinmóður og hérna, þetta gerist ekki alltaf á nóginu og hérna og það líka bara gott ef að hlutinni gerast aðeins hægar. Þá fær maður meiri tíma til að hugsa hvað maður að gera og hvað maður vill gera líka og því ég hugsaði aldrei þegar ég fótt í London og ég ætlaði eitthvað að syngja mikið af nútíma músík þannig. Síðan bara gerðist það og mér varst skemmtilegt og þannig að já, bara vera, taka allt með opnum huga og hérna og vera þolinmóður og vinna vel. Þetta er bara þessir þrír, held ég, þrír hlutir sem maður skiptir mestu máli. Mm-hmm. Heyri, takk kærlega fyrir þetta frábæra spjall og ég hlakka rosalega mikið til að hlusta þig annað kvöld. Takk fyrir.